Na velikoj planini je sunčana livada puna raznobojnog cveća. Mladi momak i njegov srećni pas istražuju, začuđeno gledajući u cveće. Pas njuška okolo dok se momak široko smeje. Potok. Čist i hladan, savršen za hlađenje. Momak i njegovo kuče skoče u njega, kikoteći i zabavljajući se. Sunčeva svetlost pravi smešne senke u vodi. Kako dan prelazi u noć, sede na velikoj steni. Sunce zaliva, kraseći nebo lepim bojama. Momak i njegovo kuče gledaju, osjećajući se udobno i toplo zajedno. Nazad u njihovoj kolibi, nadvor je tama, ali unutra svetlost. Ušuškani su na terasi, gledajući zvezde. Momak i njegovo kuče se osjećaju sigurno i srećno zajedno. Naposletku, momak zaspi u svom udobnom krevetu. Sanjao još avantura sa svojim kučetom, trčeći i igrajući se zajedno. Oni su najbolji prijatelji zauvek. I kako noć odmiče, momak i njegovo kuče spavaju mirno, sanjajući o još zabave i prijateljstva sutra.